Alhamdulillah, Brunei Darussalam, dar rumah, salam selamat. Siapa yang datang ke Brunei Darussalam, selamat matanya daripada menengok orang yang tidak menutup aurat. Tertutup semua di jalan, di bandaraya. Bersyukur kepada Allah. Cuba di tempat lain kita tengok, saya ni ustaz, pakai kopiah, pakai baju, pakai sorban, nak bagi tazkirah, didudukkan di hotel macam-macam manusia datang. Ada yang baju belum selesai dijahit dah dipasang. Alhamdulillah, kalau saya tazkirah di Brunei Darussalam memang betul-betul salam selamat mata. Kalau mata kita menengok yang elok, hati kita pun elok. Sebab hati ini, mental tu letaknya di sini. Mental yang di sini ini, itu dia dapat informasi daripada telinga. Inna sam'a, telinga, apa yang didengar. Kalau yang didengar elok, ke sini pun elok. Wal basar, kalau yang ditengok elok, maka di sini pun elok. Sama' basar, telinga, mata. Maka kalau telinga elok, mata elok, hati pun elok. Tapi kalau yang didengar tak elok, yang dipandang tak elok, yang dimakan tak elok, hati ikut jadi tak elok, disitulah letak sakit mental. Badan mungkin lebih sihat, tapi mental sakit. Kalau di Arab namanya mustashfan nafsi. Mustashfa, tempat sihat. Nafsi, diri, tempat menyihatkan diri. Rumah, tempat menyihatkan diri. Tempat ada orang-orang yang sakit secara mental, dikumpulkan, diobati secara diri. Itu kalau kita masuk ke sana, secara fizik badan mereka lebih sehat daripada Abdul Somad. Kalaulah puan menengok orang-orang maaf yang gila, duduk dia dekat saya, ditanya secara badan mana yang sehat, mungkin puan-puan akan mengatakan dia sehat, Ustaz Somad yang sakit kalau menengok badan. Tapi fikiran tak sama dengan badan. Banyak kadang orang yang secara badan dia sihat, tapi fikirannya sakit. Dari mana kita tahu? Senyum, dia tengok sekali senyum. Bila kita tengok, kalau ada orang senyum 2 kali masih sihat, tapi bila ditengok senyum, bila tengok senyum, kita lama-lama takut. Apa ni masalah? Orang berbicara ketika ada orang, tapi kalau ada orang berbicara sendiri, tak ada orang pun bercakap, ini terjadi sesuatu dalam fikiran. Fikiran dia sedang berbicara sendiri. Maka hubungan pertama, salat, connecting dengan Allah, dan mata mesti menengok yang baik. Next. Ini ke ini? Ini bukan pilihan untuk tuan. Ini pilihan untuk puan. Ini perlu saya luruskan. Ini pilihan untuk puan, apakah nampak muka atau bercadar. Dua-duanya sunnah. Istri saya tanya, Ustaz Abdul Somad, iya, apakah saya bercadar atau bertudung saja? Saya serahkan pada kamu. Kalau kamu nak bercadar, istiqomah. Bertudung saja pun boleh, tak baik, tak apa-apa, baik. Jangan berkelahi yang bercadar dengan bertudung. Nanti yang alhamdulillah, yang bercadar alhamdulillah. Untuk yang gadis-gadis, maaf, yang cantik-cantik, yang comel-comel, elok bercadar. Sebab kalau tak bercadar, pergi ke tempat makan, banyak tuan-tuan salah suap. Elok bercadar. Kenapa Ustaz tahu? Saya ni pensyarah 11 tahun. Dari 2008 hingga 2019 saya pensyarah di Universiti Islam Sultan Syarif Kasim. Saya suruh supaya pelajar-pelajar, penuntut-penuntut yang cantik-cantik kalian bercadar. Supaya apa? Supaya saya fokus mengajar di depan. Ini supaya apa? Ini menjaga. Perempuan tertutup itu bukan menjaga dirinya,
Untuk apa saya tutup muka saya? Apa? Perempuan yang menutup wajahnya bukan menjaga dirinya, tapi menjaga mata lelaki. Kalau ada lelaki mengatakan kamu cantik kepada perempuan, tanya dulu lelaki itu, apakah kamu ayahnya? Kamu cantik, berarti anakku. Apakah kamu abangnya? Kamu cantik, berarti adiknya. Apakah kamu datuknya? Kamu cantik, berarti cucunya. Apakah kamu pamannya? Kalau bukan ayah, bukan pakcik, bukan datuk, bukan abang mengatakan kamu cantik, berarti dia krokodil. Next. Janganlah mereka menampakkan perhiasan. Apa makna menampakkan perhiasan? Menampakkan tempat cincin. Itulah dalil menutup tangan bagi yang meyakini menutup. Tapi dalam mazhab Syafi'i boleh nampak tapak tangan, zahiruha wa batinuha. Ini batin, ini zahir, boleh nampak. Lalu kemudian pendapat dipilih oleh Imam At-Tabari, Imam Al-Qurtubi, Imam Zamakhsyari bahwa muka dan tapak tangan, belakang tangan boleh nampak. Itulah maka orang Melayu pakai baju panjang, baju kurung. Di kampung saya namanya baju kurung. Saya ditanya, Ustaz Somad, ya, kenapa baju Melayu ini disebut baju kurung? Saya nak jawab tak tahu, tak sedap. Profesor takkan tak tahu. Dia tanya, Ustaz, ya, kenapa baju ni baju kurung? Sebab dia mengurung aurat. Oh, iya kata. Orang tu percaya pula. Iyalah, dia mengurung aurat. Pinggang tak boleh berbentuk, kaki betis tertutup, lengan tertutup. Alhamdulillah. Maka Melayu adalah Islam. Melayu Islam. Melayu tanpa Islam hilang me-nya, tinggal layunya saja. Minangkabau Islam. Minangkabau tanpa Islam hilang minangnya, tinggal kabau. Islam. Satu hembusan nafas, adat istiadat tak hilang dan agama sejalan. Tak semua suku begini. Ada suku kalau dia pakai adatnya, agamanya tinggal. Tapi Melayu alhamdulillah antara pakaiannya Islamik dan sesuai dengan ajaran. Mudah-mudahan kita tetap hilang, tak Melayu hilang di bumi. Kenapa? Karena sejalan dengan agama. Next. Menurut pendapat mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, sesungguhnya wajah dan kedua tapak tangan bukan aurat perempuan. Next. Pendapat yang rajih, yang kuat, ini saya nak tunjukkan bagi supaya jamaah ni jangan ikhtilaf. Maka di tempat bekerja, perempuan, lelaki tetap jaga dengan baik. Next. Dalam kitab Al-Muwatta disebutkan seorang perempuan boleh makan bersama lelaki yang tidak mahram. Jadi kalau kita makan di satu bilik yang tidak dipisah antara lelaki Kalau untuk zaman sekarang yang muda belia, saya anjurkan, saya sarankan baiklah menutup untuk menghilangkan fitnah. Apalagi di situ di tempat kenduri walimah banyak lelaki, puan membawa anak gadis, elok dia tutup. Kalau segan pakai cadar, pakai niqab, dia pakai mask, tutup supaya apa? Supaya elok. Jangan sampai lelaki-lelaki ni yang mata dia liar menengok anak gadis orang, meniti air liu, menengok bini di rumah, meniti air mata.
Itu kata orang kampung saya. Terus ini tak elok ditunjukkan. Terus yang tadi itu lalukan saja cepat. Saya sangka yang berhormat menteri tak ada. Itu ada gambar tu. Udah lalu yang tadi. Okey, next. Itulah yang cepat. Ada dua kelompok manusia yang aku belum pernah menengok dia lagi, kata Nabi. Di zaman Nabi dia belum ada lagi, tapi dia ada sekarang ini. Kelompok yang membawa cemeti cambuk seperti ekor kuda, mereka pakai untuk memukul manusia. Yang kedua, perempuan yang berpakaian, nisaun perempuan, kasiyatun berpakaian, ariyatun berpakaian tapi macam tak berpakaian. Semalam saya dari Pekanbaru Riau 1,5 jam ke Jakarta. Dari Jakarta ke Bandar Seri Begawan 2 jam lebih. Sampai di Jakarta, turun di airport. Maaf cakap. Beberapa perempuan muda mengantar ibu bapa dia berangkat umrah. Pakai baju panjang tapi yang tipis jarang. Saya sebagai ustaz tercakapkan juga di belakang. Saya kata, apalah ini mengantar umrah tapi pakai baju macam ini. Memang sengaja saya kuatkan biar dia tengok ke belakang. Seorang ibu, seorang ayah diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Umur anak 18 tahun dibagi seluar umur 8 tahun. Menjerit celana. Ustaz Samad bercakap macam tu senang je sebab dia tak ada anak perempuan. Anak saya yang pertama Mizian Hazik Abdillah. Anak yang kedua Sami Ahmad Mesbahi Ibadillah. Memang keduanya lelaki. Tapi anak saudara saya, kemenakan saya, anak adik saya perempuan. Macam anak saya. Maka saya bagi tahu, jangan pakai baju sempit, celana pendek, jangan. Kecil lagi, matadika, belum lagi masuk sekolah masa tu. Bila dia dengar saya datang, dia dengar saya horn, main, lari ke bilik mencari kain. Bersalam dengan saya pun takut. Bila awal-awal dia sekolah, saya datang salam takut. Kenapa? Tak mahram, tak muhrim. Yang betul mahram. Muhrim artinya orang pakai ihram. Mahram artinya mahram haram untuk dinikahi. Jadi yang tepat mahram, maka kita biasakanlah dia menutup aurat dari kecil supaya terbiasa. Sebab nanti kalau sudah besar, na'udzubillah, ada saja alasan-alasan. Ini kesehatan mental. Mental kita itu sehat sebab pintu setan masuk daripada itu. Next. Pemberitahuan. Mohon perhatian para umat, terutama remaja putri yang masih dan seterusnya, supaya jangan pakai ini. Saya ambil gambar di kuil Hindu terbesar di Pulau Sumatera. Saya ambil sebab saya tengok ternyata di agama tak Islam pun tetap disuruh menjaga. Jangan pakai yang tak baik. Tak Islam, tak Islam pun menganjurkan demikian, apalagi kita yang Islam. Terus, maka Allah Subhanahu wa taala tidak menyia-nyiakan amal lelaki dan perempuan. Lelaki dan perempuan dalam Islam sila puan bekerja, aktiviti di office, lelaki pun juga. Tapi sembahyang jangan tinggal, zikir jangan putus, menutup aurat. Saya ni perempuan ustaz, amal saya sikit. Lelaki boleh puasa, saya tak puasa sebab uzur. Lelaki boleh berjihad, saya tak boleh jihad. Lelaki boleh sembahyangnya penuh, saya dalam sebulan tak penuh 7 hari. Betul, tapi ada amal perempuan yang tak boleh dilakukan lelaki. Perempuan boleh mengandung, perempuan menyusukan anak, perempuan melahirkan.
dan tiga-tiganya ibadah. Mengandung anak tu ibadah. Makanya kalau ada orang bercakap, kadang jiran kita ni perempuan yang mengandung, dia yang sakit perut. Apa awak ni tiap-tiap tahun mengandung? Apa tiap cakap? Ini ibadah. Ibadah sembahyang putus, tapi ibadah anak tak putus sampai hari kiamat. Waladun salihun yad'ulah. Apalah engkau ni? Tiap tahun kita jumpa engkau mengandung, tiap tahun. Ibadah. Jawab. Next. Apa kata Nabi SAW? Perempuan yang menjaga suaminya dengan baik, melaksanakan kewajiban, maka sama macam yang dilakukan lelaki jihad fi sabilillah. Saya ni director, saya ni orang yang tinggi jawatan di office. Okey, kita boleh ada yang menolong di rumah, ada yang memasakkan, tapi untuk membawakan, meletakkan, cubalah. Sebab airnya sama, gulanya sama, teanya sama, tapi rasanya beza kalau dibawakan oleh istri. Ini masalah rasa. Rasa tak boleh diwakili oleh kata. Andai saya berusaha merangkai kata untuk mewakili rasa, tentu rasa tak sama. Sebab ini masalah rasa kita, maka bawakanlah. Okey, yang memasakkan di kitchen, di dapur, ada yang tolong memasakkan. Tapi untuk meletakkan, mengambilkan dari sudu ke pinggan mangkuk, dia tengok itu sebagai lelaki ada sesuatu rasa dalam hatinya. Jangan sampai bila nak Aidilfitri, yang tolong kita, yang masakkan kita, yang cucikan kita balik kampung, yang menangis bukan cuma anak kita, laki kita pun menangis juga. Nauzubillah. Maka ini bagi perempuan amat sangat penting. Supaya apa? Secara mental dia sehat, dengan keluarga dia baik, aktiviti dia di office tidak terganggu. Terus, sesungguhnya Allah memberi izin kepada kamu untuk melakukan, memberikan hajat-hajat kamu. Perempuan boleh. Apa maknanya? Semua tanpa ada pengkhususan. Aktiviti perempuan seperti menuntut ilmu, mencari penghidupan, perempuan hukum asalnya di rumah. Tapi kalau dia bekerja, hukumnya mubah, boleh. Mana dalilnya boleh? Sebab Asma memikul makanan unta dan Nabi tidak melarang. Itulah boleh perempuan masuk bekerja, office, berniaga, di pasar dan lain sebagainya. Next. Imam ada ketentuan, ada yang mesti dilakukan kalau perempuan bekerja. Tidak meninggalkan kewajiban, izin suami, menjaga akhlak. Kata Syekh Atiyah Sokar, izin suami. Suami yang membagi izin itu memang betul-betul izin, bukan kerana terpaksa. Abang izinkan aku bekerja, kalau tidak awas. Itu tak betul. Jadi memang betul-betul dengan keridhaan dia, pergilah engkau bekerja. Selepas itu jaga akhlak, jaga moral, jaga etik kita, maka baik insyaAllah. Next. Perempuan solat ke masjid, maka perempuan solat ke masjid. Kalau perempuan saja ke masjid mentalnya sehat, apalagi lelaki. Itu maksudnya. Perempuan lebih baik solat di dalam bilik. Perempuan lebih baik solat di dalam bilik yang sempit. Perempuan lebih baik solat di dalam rumah. Memang betul hadis itu ada, tapi ada satu lagi hadis, la tamna'u ima Allah masajid Allah. Jangan larang perempuan ke masjid. Jadi ke masjid itu mendatangkan ketenangan mental. Lelaki, kenapa Ustaz bahaskan perempuan? Kenapa tak bahaskan lelaki? Sebab yang banyak heboh ni perempuan. Boleh tak boleh ke masjid? Kalau lelaki, memang menurut mazhab Hambali, lelaki wajib solat berjamaah ke masjid. Tapi kalau mazhab Syafi'i, fardu kifayah. Lelaki yang soleh solat ke masjid. Lelaki yang solat di rumah, lelaki solihah. Jadi kalau ada suami puan yang solat di rumah, sampaikan salam dari saya bila balik nanti. Bang,
ada salam dari Ustaz Somad. Apa kata dia? Kata dia, abang solihah.